بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وافتح علينا فتوح العارفين بجاه سيد المرسلين صلوات ربي وسلامه عليه. قال المؤلف حفظه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. وقال الإمام الحافظ ابن الجوزي الحنبلي. Имам Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀабехь баьхкинчарех, баккхийчу имамашех имам ву, кхуьнца хьахош верг. Цо аьлла боху цо: بعد أن ذكر تأويل الآية ما نصه: كل شيء هالك إلا وجهه бохуш долчу аятан, цуьнан таъвил, цуьнан маьӀна, захир долуш долу маьӀна цигахь лууш ца хилар, тӀаккха ша дина хилла долуш долу таъвил хьахийначул тӀаьхьа боху цо: وقد ذهب الذين أنكرنا عليهم. وقد ذهب الذين, и нах бахана, то есть оцу наха хаьржина боху, ذهب боху, оцу мазхӀабе бахана, оцу мазхӀаб чохь бу уьш боху маьӀна ду. أنكرنا عليهم, вай шайна инкарло йинчара хаьржинарг хӀун ду боху цо, муьлш бу уьш? يقصد المشبهة, АллахӀ Дела шен кхолламах тарвеш болу мушаббихаш бу уьш. Цо буьйцуш берш. وقد ذهب الذين أنكرنا عليهم. من هم الذين أنكر عليهم هذا الإمام الجليل؟ هم المشبهة. إلى أن الوجه, цара хӀун хаьржина, ваджхӀ бохуш дерг хилар, صفة تختص, ша къаьстина долуш сифат ду иза, хьанца къаьстина? باسم زائد على الذات, Делан зат, Делан сущностал кхин цхьа сов даьлла сифат ду боху цара, цуьнан цӀарца къаьстина ду боху иза. قلت: فمن أين قالوا هذا؟ Ша хотту тӀаккха, ша олу, мичара даьлла царна и? وليس لهم دليل, церан далил ма дац, إلا ما عرفوه من الحسيات. Хьиссияташкара бен ма шайна девзина долуш долу хӀума дуй, хьиссияташкара чувствительный долуш долу хӀума. ВаджхӀ ю вайн юкъахь, юьхь ю-кх чувствительный хӀума, хьалаца йиш йолуш, шена тӀехь ши бӀаьрг болуш, шена тӀехь мара болуш, шена тӀехь бат долуш, шена тӀехь ши лерг долуш. Юьхь ю-кх иза, корта бу-кх иза, юьхь ю-кх иза. Цигара бен ма церан цхьа а далил дац боху дац шариӀатехь, ваджхӀ бохуш дерг хьисси долуш долу, чувствительный долуш долу, телесный долуш долу маьӀнангахь, Делан хьокъехь, вообще деана цу хьокъехь хӀума дац, да йиш йолуш дац. وذلك, иза, хӀинца и хьиссияташкара долуш долу хӀума дуй цара хьалаьцна, اسم زائد على الذات, ваджхӀ бохуш дерг, оцу АллахӀ заталла совдаьккхина долуш долу ваджхӀ маьӀна ду аьлча, тӀаккха меже боху маьӀнангахь хуьлу иза, وذلك يوجب التبعيض. ТабӀид, дакъошкахь и декъар боху маьӀна хуьлу. АллахӀ Дела мубаӀӀад. بعضه وجه، بعضه يد، بعضه رجل، بعضه قدم. Иштта дӀадоьду тӀаккха. Векъана хуьлу маьӀнангахь хуьлу и тӀаккха. Векъар маьӀнангахь хуьлу. Меженашах вовшах тоьхна боху маьӀнангахь хуьлу и тӀаккха. ولو كان كما قالوا, цара ма-аллара и хиллехьара, и далахьара, كان المعنى, маьӀна хир дара хьуна, цара ма-аллара хиллехьара, أن ذاته تهلك إلا وجهه, АллахӀ ша хӀаллакьхир ву, цуьнан юьхь йоцург боху маьӀна хир дара цунах тӀаккха. Мел чӀогӀа говза ду дуй? Прямой, буквальный маьӀна хьадаьхча, كل شيء هالك, массо а ма хӀаллакьхир долуш ду, إلا وجهه, АллахӀан юьхь йоцург аьлла, маьӀна даьккхича хӀун хир дара цунах тӀаккха? Юьхь йиш йолуш ю, кхидӀа мел ерг хӀаллакьхир боху маьӀна хир дара цунах. Цундела буквальный, захир долуш долу маьӀна цигахь хилларг хила йиш йолуш дац. Ахь захир маьӀна ма даьккхинехь, хьо куфралли чу вуьгуш ву-кх. Цкъа АллахӀ Дела меженашкахь хилар сацадо ахь, юха и цхьа юьхь йолу меже йоцург кхидӀа ерг шайга хӀаллакьхир ю олу ахь тӀаккха. И маьӀна оцу дашца хӀоттаделла долун дела, тӀаккха явно и лазим долуш долу маьӀна дуй, иза хила йиш йоцун дела, цунна дан дезаш хила долуш долу таъвила имамаш, муфассираш дина, оцу имамашах мухьаддисош волу воккха имам Бухари ву, цо динарг мулк маьӀнангахь. Массо а хӀума хӀаллакьхир ду, АллахӀ Дела мулк йоцург маьӀнан динера цо, или массо а хӀума хӀаллакьхир ду, Делан дуьхьа дина доцург аьлла, Делан дуьхьа дина доцург аьлла, хӀаллакьхир ду аьлла. Иштта маьӀна динера. ТӀаккха даже Ибн Таймия цӀарах а дина долуш долу маьӀна, и АллахӀ воцу, ша воцург, ваджхӀ кхузахь лууш дерг, цхьа нехан юьхь ларйина боху олу-кх вай, юьхь бохург цуьнан сий лардина боху маьӀнангахь, и ша ларйина боху маьӀнангахь ду и. Иштта оцу маьӀненгахь а даьккхина ду иза, и АллахӀ Дела ша воцург ша дерриге хӀаллакьхир ду аьлла. Важхь, зат маьӀненгахь, сущность, кроме сущности Аллаха, ша дерриге хӀаллакьхир ду бохуш долу маьӀна дуй, и ду цунна цара даьккхинчарах цхьа маьӀна. Илла тан дарсехь дийца дезаш ду. Дуй? Истиснаи. وقال الحافظ ابن كثير. ХӀинца жайна дечун говзалла хӀун ю? Ибн аль-Джавзи мила ву? Хьанбали мазхӀабехь воккха имам ву. Ваххабисташ боху, шаьш хьанбали мазхӀабехь ду боху. Дац боху вай. ХӀунда аьлча хӀокху меттехь шен замангахь хьанбали мазхӀаб чохь имамашах воккха имам хилла волуш волчо цара ца дуьйцург дуьйцу. ТӀаккха Хьафиз ибн Касир мила ву? И ву ШафиӀи мазхӀаб чохь ву, хьадис Ӏилмангахь воккха мухьаддис ву, тафсир Ӏилмангахь воккха муфассир ву, Ибн Таймин ученик хилла ву. Димашкъера ву. Цо боху, روى البيهقي. Байхьакъи мила ву? Имам ШафиӀи мазхӀабехь воккха имам ву, мухьаддис ву, Ӏилманна хӀорд бу. روى البيهقي, цо дийцина, عن الحاكم عن أبي عمرو بن السماك عن حنبل. ТӀаккха Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀаб да волуш волу, цуьнан вешин кӀант хилла, цуьнан мутаӀаллим хилла, أن أحمد بن حنبل تأول قول الله تعالى, АллахӀ Делан дош, цуьнан маьӀна дина цо, цуьнан таъвил дина цо, وجاء ربك бохуш дерг. وجاء ربك, مجيء جاء бохуш дерг, вахар вар боху маьӀнангахь ма дуй иза. وجاء ربك أنه جاء ثوابه. Прямой маьӀна цуьнан даккха йиш йоцун дела, тӀаккха цигахь леррина дош долун дела, тӀаккха Ӏарб мотт хьанна тӀе боьгӀна бу элира вай. Хьакъикъат, мажаз, прямой, переносный шена чохь маьӀнаш долуш, цхьадерг дӀадаьккхина, хьастадина, леррина долуш, иштта говза бу-кх и Ӏарб мотт. ТӀаккха وجاء ربك, прямой маьӀна хьан даьккхича, хьан Дела веа боху маьӀна ду, АллахӀ Дела вогӀуш, воьдуш хила йиш йолуш вац, хӀунда аьлча иза телесный образ йолуш хӀума яц, иза, тӀаккха цуьнан маьӀна муха даьккхина цо, أنه جاء ثوابه، وجاء ربك، أي جاء ثواب ربك, хьан АллахӀ Дела мела беача кхана догӀу долуш къематдийнахь бохург ду иза. ثم قال البيهقي, цо аьлла: هذا إسناد لا غبار عليه. Шена тӀехь чан йоцуш, то шена тӀехь цхьа а бехк боцуш, цӀена бух болуш санад ю хӀара боху. Достоверно къамел ду хӀара Ахьмад ибн Хьанбалин. Ахьмад ибн Хьанбал мила ву? إمام أهل السنة والجماعة шен замангахь. ТӀаккха Делан сифатийн хьокъехь дош долчу хӀуманца, Делан калам хьокъехь хьалха дӀабахана болчара ца даьккхина дош долу маьӀна доккхуш, бидӀат охӀла муӀтазила гӀевттичи, царна дуьхьал ваьлла лелла ву и. Делан лом ду иза. Кхетий хьо? Цуьнан мазхӀаб чохь хьан бохуш вахьа баьхкина, шайн зӀенаца, шайн зӀе хӀоттаелла, тӀаккха Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀаб чохь вай имам ШафиӀи мутаӀаллим ма вуй. Цундела вай ши мазхӀаб чӀогӀа дуккха хӀуманашкахь схожи хуьлуш ду. Цуьнан мазхӀаб чу хьан баьхкина болуш болу баккхийрий имамаш бу уьш, и вайна къамел хьадуьйцуш берш. ХӀара къамел дийцина стаг Хьафиз ибн Касир ву, Ибн Касир ву, иза ша мазхӀабан, имам ШафиӀи мазхӀаб чохь хилла иза. ТӀаккха хӀара хӀунда валийна цо специально жайна динчо, Ибн Таймия мутаӀаллим хилла дела, кху хьадалош дерг, имам Байхьакъичо, ШафиӀи мазхӀабехь воккха имам волуш волу Ахьмад ибн Хьанбалера прямой, шен достоверный бух болуш цо хьадалийна къамел долун дела. ТӀаккха оцу ваххабистийн системанца Ахьмад ибн Хьанбал до того чӀогӀа тилла дага хила везаш ву иза, цо وجاء ربك, цо прямой маьӀна, хьакъикъи маьӀна ца доккхуш, цо даккха дезаш долу таъвил деш, цо нийса маьӀна даккхарна, цара иза чӀогӀа тоьхна аьтто веш вара цара, мубтадиӀ ву, суннит вац аьлла. وكلهم رضي الله عنهم دائر في فلك التنزيه. وكلهم, берриге и Ӏелам нах, суннат ахӀлан болуш болу Ӏелам нах, ва багарбина болуш болу и баккхийра Ӏелам нах, دائر في فلك التنزيه. Вай фалак ю, у нас тут планета. Что за планета? Ташбихь ду кхо деш дерг. АллахӀ Дела шеца там боцчуха цӀена ву аьлла хьийзаш планета ю. Оцу планети чохь хьийзаш массо а Ӏелам нах бу. Суннат ахӀланах болу. Кхетий хьо? ХӀунда لقوله تعالى, лекхачу АллахӀ Делан дашна дуьхьа, цуьнца Ӏамал еш, ليس كمثله شيء, оцу АллахӀ Делах тера цхьа а хӀума дац бо. شيء бохуш дерг Ӏарб маттахь иза накират ду, неопределённый хӀума ду иза. Мел шай, мел барамехь, до того чӀогӀа низка вахьа а дахана, и хӀума екъаяла йиш йоцуш, оццул жима барамехь бохург ду-кх иза. ТӀаккха شيء أنكر النكرات аьлла Ӏилмангахьа, нахьва Ӏилмангахь Ӏелам наха, самая неопределённость шеца дош долу дош шайъ бохуш дерг ду аьлла. Уггар чӀогӀа определённый дош долу дош, аӀрафул маӀариф, иза АллахӀ бохуш долу дош ду аьлла. Уггар чӀогӀа определённость шегахь дош долу дош дуй, иза АллахӀ бохуш долу Делан цӀе ю аьлла. Нахьвиста, Сибавайхи ву иза, царах гӀараваьллачарах цхьана Ӏелимстага, Дала хӀун дира хьоьх аьлла гӀенах гина хилла-кх и цхьана, Дала хӀун дира хьоьх аьлла, Дала гечдира шена. Декъал хилар шен. ХӀун бахьана долуш? И лафзул жалала, АллахӀ сийлахь йолуш йолу цӀе, и аӀрафул маӀариф ю аьлла дӀаяздина ша. Цундела Дала гечдина шена аьлла. И боху догӀун, Дала хьуна гечдийр долуш долу, хьох къинхетам бийр болуш болу, хьо декъал йолуш бахьана дуй, и муьлханиг ду ца хаьа хьуна, массо а бахьанаш лело гӀорта боху. Муьлххачу бахьаницани стаг декъал хила тарлуш ву. Имам ШафиӀи, Дела реза хила цунна, цо шен Умм олуш, шен Рисалат олуш долуш долу жайнахьа, усул фикъхӀ Ӏилмангахь яздина: وصلى الله على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. Иштта лафз точно даг ца доцу, оцу маьӀнангахь ду-кх иза чӀогӀа герга долуш. Деле салават-салам маршалла хуьлда, Дела хьехочара, и Дела хьехор мел ду, Дела ца хьехош, гӀопал хилалаш, гӀопал хилар мел ду. То есть массо а замангахь Делера салават-салам маршалла хуьлда Делан элчанна аьлла, и салават даьдина-кх цо. Цкъа хутбангахь дийца а дийцира вай иза. И бахьана долуш, и салават бахьана долуш. ТӀаккха, барт хаттам боцуш Дала гечдийр ду, къинхетам бийр бу, декъал йийр ву аьлла ву-кх имам ШафиӀи. Муха хета? И Дала, и хӀун дика дина хьуна аьлла, Дала и дика дина шена аьлла-кх цо. И цхьа салават бахьана долуш. Цундела декъал хиларан къайле и мичахь ю ца хаьа. «ليس كمثله شيء» аьлчи, вай ма-аллара, накират дош ду иза, самый неопределённый маьӀна шеца дош ду иза, самый лахара барамехь йолуш йолу хӀума, оцу АллахӀ Делах тера яц хьуна, АллахӀ Дела цунах тера вац хьуна. وقوله سبحانه: «هل تعلم له سميا؟» Цунах тера цхьа а хӀума хаьий хьуна боху. Да ма дац бохург ду иза. هذا استفهام إنكار بمعنى النفي, отрицать деш. «هل تعلم له سميا؟» لا، لأنه لا يوجد. Цунах тера цхьа а хӀума доцун дела. Изложение в стиле вопроса ду кхузахь делла: «هل تعلم له سميا؟» Хьуна хаьий цунах тера цхьа а хӀума? Дац боху маьӀнангахь ду, дера ца хаьа, доцу дела, дац цунах тера цхьа а хӀума. وقوله جل وعلا: «قل هو الله أحد». Ахьад ала, и АллахӀ Ахьад ву али. Ахьад бохучохь шиъ маьӀна ду аьлла. Ша векъалуш воцуш, дакъошха вовшах тоьхна воцуш, ша цхьаъ ву иза, ахьадия. ШолгӀа маьӀна, шеца накъост воцуша, кхин дела воцуша, иштта цхьаъ боху маьӀна ду. И ахьадун волуш волу Дела муха ву и, мила ву и? Аллаху Самад ву-кх иза. Ахьад верг Ас-Самад ву. И бохург ду, ша цхьаьнгге хьашт а воцуш, массо а шега хьашт долуш. Шайн бала, сингаттам, гӀегӀа шега белхош верг ву иза. Массо а шега хьашт дерг ву иза, ша цхьаьнгге хьашт воцуш верг. Иштта велла и Самад, и муха ву тӀаккха? «لم يلد ولم يولد». Ша доьзал беш вац, я ша цхьаммо вийна а вац. ТӀаккха и Самад вацахьара, доьзале хьашт хир вара и, я ша вечуьнга, ден-нене хьашт хир вара и. «لم يلد ولم يولد», ша воцуш верг муха ву аьлчи, цхьаммо вийна а воцуш, ша шех цхьа а доьзалхо хьаваьлла а воцуш, ша цхьаммо вийна а воцуш верг муха ву аьлча, «ولم يكن له كفوا أحد». Шех тера мискъала зарратал цхьа а хӀума доцуш верг ву-кх, шех тера цхьа а хӀума доцуш верг. كفوا، ولم يكن له، لم يكن. Кхузахь ара нафи ду кхузахь дерг. Вац аьлла дӀадаккхар, отрицать деш. ХӀара сигъату ан-нафи ду хӀара. كفوا тоже куф-ан аьлла дена риваят, куф-ан аьлла дена, كفوا аьлла дена. كفوا тоже накират ду. النكرة في سياق النفي تفيد العموم аьлла, усул фикъхӀангахь ваьллинаш правило ю. Нагахь санна и накират, неопределённое слово догӀий, предложение в отрицательной форме йолуш. Цо тӀаккха массо а хӀума чулоцу, и бохург ду, цхьа а хӀума цунах тера дац боху маьӀна догӀу. Цхьа дерг ду, важа тера дац. Цхьа дерг тера ду, важа тера дац боху маьӀна дала йиш яц кхузахь. Мискъала зарратал цунах тера цхьа а хӀума дац. يقول الإمام أبو جعفر الطحاوي, имам ТӀахьави ву. Яра Мисрахь а волуш, воккха мухьаддис а волуш, من السلف الصالحينех ша волуш, имам Абу Хьанифати, Абу Юсуфи, Мухьаммад ибн Хьасан аш-Шайбани, оцу кхаанне Ӏакъидат дуй, и билгалдеш яздина жайна ду ша боху цо шен жайнахь мукъаддиматехь. Абу Хьанифат, цхьаболчу Ӏеламнаха 5-6 цуьнан сахьаби гина боху. Ма гина хилийтахь цунна и. Кибару табиӀин, баккхий табиӀинаш бац уьш ган а гина. ТӀаккха сигӀарш а, кибарш а, баккхийчу табиӀинаш царна Ӏилма Ӏамийна, мазхӀаб да волуш воккха Ӏилма стаг ву. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабашна, тӀаккха табиӀинашна, Делан Элчанна герга замангахь ву иза. Нагахь санна асхьабаш гина хилар, и дуккха Ӏеламнаха сацош ду, цаьргара Ӏилма хьаэцна, ца эцна, цигахь разница ю, но табиӀинех хуьлу асхьабаш гина хилча. Ма хилийтахь вай и табиӀинех, тӀаккха من أتباع التابعين хуьлу иза, من السلف الصالح хуьлу. Салафашех ву иза. Оцу имам ТӀахьавичун Ӏакъидат, иза салафашийн Ӏакъидат билгалдеш дина жайна ду иза. Цо боху: فإن ربنا جل وعلا, баккъалла вай кхуьуш ва кхоьллина ва кхобуш хила волуш волу АллахӀ Дела, موصوف بصفات الوحدانية. صفات الوحدانية. Шен бен дан а доцуш, ша цхьаъ хиларца, шен бен дан а доцуш долу сифаташца а, белхашца а ша цхьаъ хилла, шен куц хӀоттаелла ву. Вахьдания бохуш долу сифат ду оцу АллахӀ Делан. منعوت بنعوت الفردانية. Иштта сифаташ ду цуьнан, иштта нуӀуташ ду цуьнан, шен цхьанна бен дан а доцуш. Фард ву и цигахь. И сифаташ цуьнан бен дац. НаӀт, сифат цхьа маьӀнехь ду. ليس بمعناه أحد من البرية. ليس цхьа а вац بمعناه, оцу маьӀнехь, أحد من البرية, Делан барият, Делан халкъалахь цхьа а адам вац АллахӀ Делан сифатийн сифатах и маьӀна шен долуш. تعالى الله عن الحدود, хьудудашах цӀена ву и АллахӀ Дела, границашах, хӀокхахь дӀаволавелла, эццахь чекхволу аьлла. Иштта хӀокхахь начало ю цуьнан, хӀокхахь конец ю аьлла. والغايات, хӀо меттехь чекхволу аьлла. ЦӀена ву и. ХӀунда аьлча дегӀ ма дац и, хӀокхахь дӀа а доделла, эццахь чекхдала, хӀокхул шен граница а йолуш. والأركان والأدوات, дегӀан меженашха, коьчаллешха. ЦӀена ву АллахӀ Дела. Вай куьг вай болх беш, хӀума хьаоьцуш, хӀума дӀалуш, яам кхоллуш, молуш, цхьа дегӀан меже йолуш цхьа коьчал ю кхара, вайна гӀо деш лелош. Вай хӀокху куьйге хьашт ду. ТӀаккха ши куьг доцург накъс хуьлу-кх хуьлий, эшамехь хуьлу-кх и хуьлий, ши куьг дерг адаме диллича камал ду цуьнгахь, амма Деле диллича камал дац и. Это несовершенство. Адаме диллича камил мел дерг Деле диллича камил ма дац. Масала, вай доьзалхо верг, иштта сийлахь хета, камил хета хетий, доьзалхо воцург цунна шена ша гӀийла хета хетий, доьзалхо вац-кх. Доьзалхо верг, сийлалла, алалла нахана юкъахь доьзал царна ма хуьлий, хуьлий? Шорта доьзал берг, тоьлла кӀентий берг, и хеза сийлахь хӀума ду. Делан хьокъехь сийлахь хӀума дуй? Да ма дац. Цундела Делан хьокъехь камил мел дерг АллахӀан хьокъехь, адамийн хьокъехь камил мел дерг Делан хьокъехь камил ма дац. АллахӀ Дела цхьанна хӀумане хьашт вац. لا تحويه الجهات الست. Ялх агӀоно шена го беш вац и. Ялх агӀоно вайна го бо-кх. Ялх агӀоно хьалаьцна кхой лакхе, лахе, хьалхе, тӀехье. Аьтту агӀор, аьрру агӀор. Вайх муьлхха вайна шесть направлений вайн гондахь лаьтташ. Оцу шести направлениях дехаш ду-кх вай масала. Вайн тӀехула тхов бу, суна бухахь хӀара куца бу, аьтту агӀор и пен бу, суна аьрру агӀор и пен бу, суна хьалха шу ду, суна тӀехьа пен бу. Ялх агӀо ю-кх вайн. АллахӀ Дела, Ӏазза ва Джалла, я меттиго дӀалоцуш вац иза, я замано дӀалоцуш вац иза. موجود بلا مكان, меттиг йоцуш существовать веш ву АллахӀ Дела. ХӀара Ӏалам АллахӀ Дала кхоьллина хилар цхьанне вай шеко яц, хӀара Ӏалам кхоьллича бен ма, ши хӀума кхоьллина дац, цхьа хӀума хӀунда дийцарахь, шолгӀа хӀума кхоьллича бен ма, время бохуш долу хӀума дӀадоладелла дац. Шина хӀуманна юкъахь относительно хӀума ду время бохуш дерг. Со Ӏуьйранна малх хьалкхаьчча хьо волчу вогӀур ву элий. Со хьо волчу варна юкъахь билгалдеш дерг хӀун ду? Ӏуьйранна малх хьалкхетар ду-кх, малх хьалкхетар ду-кх, дуй. Шина хӀуманна, суна малх хьалкхетарна юкъахь йолуш йолу относительно хӀума ду иза. Лоруш хӀума ду и. Чувствительный хьалаца йолуш зама боху меттиган ма, хӀара меттиг ю аьлла, цхьа меттиг хьалоцур ю аьлла. Зама яц вай хьалаца чувствительный, и амр иӀтибари олу цунах. يعتبره المعتبر. Лоруш долу относительный хӀума ду иза. كسائر المبتدعات لا تحويه الجهات الست, ялх агӀоно цунна го беш бац хьуна, كسائر المبتدعات, мубтадаӀат шу ю, مبتدع ما أبدعه الله, АллахӀ Дала кхоьллина йолу хӀума шу уьш. Махлукъаташ ду уьш, Делан кхолламаш бу уьш. Делан кхоллам бац хьуна ворхӀ жихӀато дӀалоцуш бен. То есть ялх жихӀато дӀалоцуш бен, ялх агӀо. وقال الإمام النووي, имам Нававичо аьлла, Дела реза хуьлда цунна: اعلم, хьуна хаийла, أن لأهل العلم, Ӏилман ахӀлунна, في أحاديث الصفات وآيات الصفات, сифаташ дуьйцуш хила долуш долчу хьадисашкахь а, сифаташ дуьйцуш долчу аяташкахь а, قولين, шиъ къовл ду хьуна, шиъ некъ бу хьуна боху цу Ӏеламнехан. أحدهما, царех цхьаъ, وهو مذهب معظم السلف, дукхах болчу салафшийн некъ бу иза, أو كلهم, я даже массеран бу ала мегар долуш. أنه, хӀун ду и мазхӀаб, хӀун бу церан некъ? لا يتكلم في معناه. Оцу Делан сифатийн хьокъехь церан маьӀна хӀара ду бохуша, оцу маьӀнийн хьокъехь къамел ца дар. بل يقولون, бакъду цара олу хьуна: يجب علينا, вайна тӀехь ваджиб ду, أن نؤمن بها. Къуръан чохь Дала хьадийцина долу, шен сифатехь хьахадош долу аяташ а, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Делан сифаташ дуьйцуш даьхкина долуш долчу хьадисашкахь а цаьрга ийман диллар ваджиб ду вайна, олу цара. ونعتقد لها معنى, оцу сифатийн маьӀна ду аьлла дог тешадар а. Ши хӀума ду хьуна самый важный. Уьш хилар сацадар, церан маьӀна ду аьлла шолгӀаниг дог тешадар. ХӀун маьӀна ду иза? يليق بجلال الله تعالى وعظمته, АллахӀ сийлаллица, цуьнан алаллица там болуш долу маьӀна ду иза аьлла. Халкъаца там болуш долу маьӀна дац иза, Халикъаца, халкъ кхоьллина волуш волчу АллахӀаца там болуш долуш долу маьӀна ду иза. КхоалгӀаниг хӀун ду вай? مع اعتقادنا الجازم, чӀагӀдина долуш долу дог тешадарца цхьаьна, чӀогӀа убеждение йолуш, أن الله تعالى, АллахӀ хиларца, ليس كمثله شيء, шех тера цхьа а хӀума доцуш. وأنه, и хиларца, منزه عن التجسد, дегӀ хиларх и цӀена хилар дог тешийна долуш, والانتقال, цхьана меттера вукху метте дехьаволу бохуш, лакхара охьавусса, والتحيز في جهة, цхьана направленехь, вверх хуьлийла иза, справа хуьлийла иза, слева хуьлийла иза от нас, цхьана направленехь, في جهة, и хиларх дог тешийна, и цӀена хиларх дог тешадар, وعن سائر صفات المخلوق. ХӀокху хӀума хьахдина кхузахь, джисма, интикъал, тахьайюз кхоъ ду. КхидӀа долуш долчу адамийн махлукъатийн сифатех и АллахӀ Дела цӀена ван дог тешийна долуш. Кхо хӀума ду кхара вахьдиннарг. Салафшийн Ӏакъидат. Оцу аятеха, оцу хьадисеха АллахӀ Делан сифаташ дуьйцуш долу. Цаьрга ийман диллар. Ахь ийман ма ца диллинехьа, Къуръан чохь долчуьнга ахь ийман ца дилличи, хьо бусулба ма ца волу. Хьо керста ма ву тӀаккха, Дала лардойла вай. Ийман диллар, шолгӀаниг церан маьӀна ду аьлла, оцу сифатийн АллахӀ Далла а хууш, Делан элчанна а хууш, Дала шена хаийтина долу. Далла лаар барамехь, элчанна Лууш хила долуш долу маьӀна. АллахӀ Далла лууш хила долуш долу маьӀна, и маьӀна ду аьлла дог теша дара, кхоалгӀаниг танзихь. ХӀара кхуьй одно и то же время бохург санна хила дезаш ду. Ийман диллар цаьрга. ТӀаккха церан маьӀна ду аьлла дог теша дара, АллахӀ Делаца там болуш долу. КхоалгӀаниг Дела халкъаца там болуш долу маьӀна дац иза, АллахӀ Делаца там болуш долу маьӀна ду иза, шеца там боцчух и АллахӀ Дела цӀена ву, масала, телесный образ, джисм и хиларх цӀена ву иза, дегӀ цуьнан ду ала йиш йолуш дац. ТӀаккха дегӀан сифаташ хӀун ду? Перемещаться дар ду цхьана меттера дехьа-сехьа волуш. И сифаташ, и маьӀна цуьнгахь хила йиш йолуш дац, кхидӀа долуш долу сифаташ цуьнгахь хила йиш йолуш дац. ТӀаккха Анъам чохь ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀим-пайхамар Къуръан чохь мел дерг, дукха дерг цуьнан къамелехь дерг мужадалат ду аьлла. Керстанахаца АллахӀ Дела цхьаъ хилар къовсуш, дискуссий еш. Дала хьуджат делла цунна, Дала чӀогӀа довод делла, халлаца хьекъал делла цунна, довод хьаяло Дала, и довод Ӏамийна хилла-кх цунна. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا, буьйса тӀееача хенахь, седа гира боху Дала цунна. قال هذا ربي, хӀара ву-кх сан Дела, элира цо. Хьуна седарчаш Ӏибадат деш болу нах ма бу. Цуьнах теша олуш ма дац и цо иза. Уьш вахьтаӀу олуш ду цо и. فلما أفل, и седа къайлабаьлча. Седа къайла ма болу, буьйса дӀа а яьлла, де ма хьакхетта, де серло гучу ма яьллинехь. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. Къайлабуьйлуш берш, гучуьра дӀаболуш берш безаш вац ша боху. Седа гучубаьллий, седа къайлабаьллий. Изменение, де буьйса тӀедерца изменение. Гучуболуш, дӀаболуш, изменение ю и цигахь. Хьийза а хьийза, планеташ хьийзий, малха ма хьийза, передвигаться деш. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. Бутт хьакхетта гича аьлла цо да. А, яра ву-кх тӀаккха сан Дела аьлла. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. Бутт къайлабаьлла. Дала ша нис ца вахь, тӀаккха ша тиллачарах хир ву аьлла цо. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. Малх хьакхетта байна. Малхан Ӏибадат деш нах ма бу. Малх хьакхетта, хӀара ву-кх сан Дела, хӀара воккха ву аьлла, седалла, хьагуш болуш болчу батталла, малх боккха ву хаьтта, хӀара хила веза, хӀара ву-кх сан Дела аьлла тӀаккха. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. Малх къайлабаьлла аьлла цо, хӀай сан нах, со цӀена ву-кх аша ширк деш долчу хӀуманах. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. Ша тӀевирзи, шен юьхь тӀеирзи ша, стигалнаш, латтанаш кхоьллина волуш волчу АллахӀ Далла тӀе. Харц динах дӀатевжина а волуш, бакъ дине тевжина ву ша. Ша ширк дечарах вац шуна аьлла цо. И диалог эццахь цо йина йолуш йолу Дала хӀун аьлла цуьнах? وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه. Шен къоманна тӀехь ша цунна елла довод яра иза боху Дала ИбрахӀим-пайхамарна. ХӀокху вай дийцина долуш долчу и дискусси, и диалоги ИбрахӀим-пайхамаре, оцу чуьра Ӏакъидат Ӏилман Ӏеламнаха хьадаьккхина, то, что передвигается, исчезается, и Дела хила йиш йолуш вац. Дела хила йиш йолуш вац и. То, что передвигается, то, что изменяется, зама, меттиг, изменение шен тӀехь лелаш ерг вуй, Дела хила йиш йолуш вац аьлла, явный довод ю оцу аяташкахь. Цундела ахӀлу сунна вал джамаӀа, ашаӀираш хуьлийла уьш, матуридеш хуьлийла уьш, ахӀлул хьадис ал-муфаввада хуьлийла уьш, оцу Ӏакъидат чу хьабаьхкина бу. Оцу Ӏакъидатан дуьхьал дерг уьш бидӀат охӀла ду. وهذا القول, боху имам Нававичо, и къовла, هو مذهب جماعة من المتكلمين. Мутакаллимунаш буй, Ӏилмул калам, Ӏакъидат Ӏилма, оцун специалисташ бу-кх уьш, баккхийра имамаш, Ӏеламнах. Церах цхьана тобан мнение ю хьуна иза боху. واختاره جماعة من محققيهم. И хаьржина хьуна, и тафвид, мазхӀабу тафвид ду хӀара. Вай до Ӏакъидатул Муслим жайна дуьйцуш муха дийцира? ХӀара мазхӀабу тафвид олу цунах. Иза маьӀна вайна ца хаьа, АллахӀ Делехь дуьту вай и маьӀна цу сифатийн хьокъехь деррига, АллахӀ Дела цхьана хӀуманех тера вац, олий, иштта дог тешаш, маьӀна ца доккху цара, маьӀна Деле дӀало цара. Мухьаккъикъунаш буй оцу мутакаллимунаш юкъахь, мухьаккъикъунаш буй, цара хаьржина ду иза боху. وهو أسلم ду хьуна иза бо. Аслам ду и, хьан тешарна а, хӀуманна а тӀех, тешаме тӀех маьрша дерг ду иза бо. ХӀунда ахь ва вахана цигахь маьӀна даккхахь, и ца хила тарло аьлла, ихтимал, вероятность ю цигахь. ТӀаккха хьо жоьпалле хила тарло, кхетий хьо, Далла гергахь. Цунна атта дерриг, аслам дерг, тешаме дерг и ду. И хила ма хилла сахьабаш болчу заман чохь, табиӀиний, атбаӀу табиӀин, дукхах болчара леладина мазхӀаб и хилла. Юха ахӀлу таджсим, тӀаккха АллахӀ Дела дегӀ долуш ву, тӀаккха шен кхолламах тарвеш, къамел деш болу бидӀат охӀла гучубевлчи, таъвил ца дича ца бовлуш кегийна хӀумаш ду уьш вайчара. Кхетий шу? Мухьаккъикъ мила ву аьлчи, иза мухьаккъикъ, حقق يحقق, мухьаккъикъ ву иза. Мухьаккъикъ тахькъикъ деш верг ву. И мила ву? И хӀун деш ву? Масъала Ӏилмия, научный вопрос ду. Цунна далил далийна, и масъала охьадуьллий цо, и вопрос решить дой цо, далил даладой, шариӀат чуьра, хьекъал хьукмангара, далил далийна цо охьадуьллий цо, динчунах тахькъикъ олу. Мухьаккъикъ, тахькъикъ хӀун ду? إثبات المسألة بدليل. Далилца вопрос чӀагӀдина охьадуьллуш верг, цунах мухьаккъикъ олу. Мудаккъикъ мила ву тӀаккха? Тадкъикъ ду, тахькъикъал тӀаьхьа. تدقيق، دقق يدقق تدقيقا. وهو إثبات الدليل بالدليل. Оцу ахь масъалатан далийна долуш долу далил дуй, кхин цхьана далилца чӀагӀдой ахь иза? И тадкъикъ олу цунах. Цул тӀаьхьа догӀуш хӀун ду? Таркъикъ, رقق يرقق ترقيق ду. إثبات هذه المسألة بأسلوب سهل аьлла. Легким методом дӀааьлча нах кхетар болуш, атта хьох кхетар болуш, цунах таркъикъ олу. Танмикъ, نمق ينمق تنميقا ду. И хӀун ду? إثبات هذه المسألة بأسلوب بليغ. Красноречивый методца ахь и масъалат охьадиллар, цунах танмикъ олу, юха тавфикъ догӀу. ТӀаккха и масъалат عدم مخالفتها للشرع، بل موافقتها للشرع тахькъикъ ду аьлла. Тавфикъ ду аьлла, иза тавфикъ ду аьлла. ШариӀатан дуьхьал а воцуш, шариӀатан там болуш, ахь и масъалат охьадуьллий, Делера тавфикъ ду хьуна боху иза. Пхи хӀума ду уьш. Тахькъикъ, тадкъикъ, таркъикъ, танмикъ, тавфикъ. И пхи хӀума ду. Тавфикъ, тахькъикъ ма аьллинехьа, тахькъикъ ма аьллинехьа, и цуьнца цхьаьна кхин диъ хӀума, общий пхи хӀума хаа дезаш ду, кхета дезаш ду. ХӀинца и вай хӀокху чохьа, тӀаьхьарчу баттан чохьа шозза хьахдина шуна и. Тахана шолгӀа ду шуна. Юха цхьа меттиг яьлча кхоалгӀа хьахор ду вай, юха тӀаккха шуьга хоттур ду вай. والقول الثاني, шолгӀа дош, وهو مذهب معظم المتكلمين. ШолгӀа мазхӀаб, шолгӀа мнение, АллахӀ Делан сифатийн хьокъехь маьӀна дар ца дар бохучу оцу вопросехьа, дукхах болуш болчу Ӏилмул калам, Ӏакъидат Ӏилманна мутакаллимаш бу, церан мазхӀаб ду хьуна. أنها تؤول على ما يليق بها. أنها تؤول, церан таъвил дийр ду, то есть захир долчу кхечу сехьа маьӀниг дохур ду, على ما يليق بها, тӀаккха цаьрца там болуш долчу маьӀнангахь, оцу сифатийн там болуш долчу, على حسب مواقعها. И аят, сифат дуьйцуш долуш ду аят, цуьнан мавкъиӀ, цуьнан предложени, цуьнан полный сиякъ, цуьнан контекст еана хилла йолуш йолу, оцуьнга хьаьжжина. Муьлхачу теман юкъахь, оцу предложени коьрта чулацам хӀун бу, оцуьнга хьаьжжина маьӀна доккхур ду, просто так маьӀна доккхур дац. وإنما يسوغ تأويلها, ва амма аьтто болуш, бакъо йолуш ду оцеран таъвил дан, لمن كان من أهله، من أهل التأويل. Таъвил охӀланах волчунна бен ма таъвил дан йиш яц. Сурт хӀотто мила ву таъвил охӀланах верг? بأن يكون عارفا, девзаш волуш, بلسان العرب, Ӏарбойн мотт бевзаш, وقواعد الأصول, усулул фикъхӀ, Ӏакъидат Ӏилманаш девзаш волуш, والفروع, фикъхӀ евзаш волуш, ذا رياضة في العلم, Ӏилмангахьа воккха спортсмен волуш. Спортсмен боху кхузахь прямой маьӀна да лууш дерг. ЧӀогӀа къахьегна волуш боху маьӀна ду-кх иза. Специалист хила везаш ву-кх иза. Цуьнан бен профессор Ӏилман даржехь специалист хила везаш ву-кх, профессоре профессор волуш, хьанна-хьанна таъвил дан мегаш дац. Далилца, шариӀат некъаца. وقال رحمه الله في موضع آخر. Имам Нававичо, Дала къинхетам бойла цунах, кхечу метте аьлла цо, عند شرح حديث أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрат хьадис ду, хьадисун нузул олу цунах. Нузул боху лугӀатан хӀун ду цуьнан маьӀна? Охьавоссар боху маьӀна ду. Лакхара охьавоссар. СуӀуд лахара хьалавалар ду, нузул лакхара охьавоссар ду. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано аьлла: ينزل ربنا تبارك وتعالى, веза-сийлахь волуш волу АллахӀ Дела, ينزل, ахь прямой буквально маьӀна хьадаьккхича хӀун ду цунах? Цуьнан первый маьӀна. Охьавоссар боху маьӀна. Дела охьавусса боху маьӀна хуьлу цунах, прямой хьадаьккхича. И кхузахь лууш ца хилар, ахӀлу сунна вал джамаӀа дог тешна бевлла бу. ХӀунда аьлча лакхара охьавуссуш верг передвигаться деш дерг дегӀ бен дац. Нузул бохуш долу дош Ӏарб маттахь цуьнан масийтта маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا. ХӀора буьйсанна хьалхарчу стиглане. ВорхӀ ю стигал. Лакхарниг ю, уггар лахарниг ю. حين يبقى ثلث الليل الآخر. Буьйса кхоалгӀа декъе еккъича, буьйса кхаа декъе еача, тӀаьхьара долуш долу кхоалгӀа дакъа ду, примерно буьйса 9 сахьт хилча, буьйса дӀаяла Ӏуьйра ламаз гӀан хила 3 сахьт диссинчу хенахь эр ду-кх вай примерно, образно. يقول, олуш ша: من يدعوني, мила ву соьга доӀа деш верг, فأستجيب له, ша цуьнан доӀанна жоп дала. من يسألني فأعطيه, мила ву шега дехар деш верг, цуьнан дехарна ша жоп дала. من يستغفرني, мила ву шега гечдар доьхуш верг, فأغفر له, цунна ша гечдан. ما نصه, хӀара тӀаьххьара шен текст, хӀара къамел хьааьлла боху имам Нававичо. هذا الحديث, хӀара хьадис, من أحاديث الصفات, Делан сифаташ дуьйцучу хьадисех хьадис ду. وفيه, оцу хьадисехь, مذهبان مشهوران, гӀарадаьлла ши мазхӀаб ду. للعلماء, Ӏеламнахана. ТӀаккха سبق إيضاحهما في كتاب الإيمان, китабул глава иман дуьйцучу меттехь вай дийцина боху. ومختصرهما, кхузахь оцу шина мазхӀабан доцца, боцца болу некъ хӀун боху цо? أن أحدهما, оцу шина мазхӀабах Ӏеламнехан. Цаьршиннах цхьаъ هو مذهب جمهور السلف وبعض المتكلمين. Салафашийн дукхахболчеран некъ бу, цхьаболчу Ӏилмул калам, Ӏакъидат Ӏилман Ӏеламнехан некъ а бу цхьаболчеран. أنه يؤمن بها. Оцу сифаташка ийман дуьллу, أن يؤمن بأنها حق. И бакъ ду аьлла, и сифаташ оцу аятехь ма-дахкара, цаьрга ийман диллина, и бакъ хилар дог тешош ийман диллар, على ما يليق بالله تعالى, АллахӀ Делаца там болуш долчу маьӀница. وأن ظاهرها المتعارف في حقنا, ظاهر маьӀна дуй, المتعارف في حقنا, вай хьокъехь девзаш хила долуш долу, вай хьокъехь девзаш долуш долу нузул, спустился бохуш долуш долу, захир дӀа ма дешна, хьакхеташ хила долуш долу маьӀна хӀун ду? Лакхара охьавоьссина боху ду-кх дуй, передвигается, перемещается сверху вниз. И маьӀна غير مراد лууш дац хьуна цигахь, Делан хьокъехь лаийш йолуш дац хьуна. ولا يتكلم في تأويلها. Цуьнан таъвил деш къамел ца до боху. Ийман диллар, вай хьокъехь долуш долу маьӀна Делан хьокъехь ца хилар, кхоалгӀаниг таъвил ца дар, маьӀна ца дар, مع اعتقاد تنزيه الله تعالى, дог тешдарца АллахӀ Дела цӀена ву аьлла, عن صفات المخلوق, Делан кхолламийн сифатех. وعن الانتقال, передвигаться дарх, дехьа-сехьа вийларх, والحركات, движенешх и цӀена хилар, وسائر سمات الخلق, кхидӀа долуш долчу Делан халкъан сифаташех, симаташ, сифаташ бохург дуй, и цӀена хилар. И вукху къамелан аслан некъ бу элира, маьрша берг тӀех, тешаме берг тӀех маьрша берг бу иза аьлла. والثاني, шолгӀаниг, шолгӀа некъ, مذهب أكثر المتكلمين, мутакаллимин ши дукхах болуш болу некъ бу иза, церан мазхӀаб ду иза, وجماعات من السلف, салафашех дуккха тобанаш, дуккха Ӏеламнехан мнение ю иза боху. وهو محكي هنا. وهو محكي هنا، وهو محكي هنا, хӀокхахь дийцина ду боху, хьадисун нузул ду иза. عن مالك والأوزاعي, имам Малик мазхӀаб да ву, АвзаӀи мазхӀаб да ву, баккхий Ӏеламнах бу, أنها تؤول, церан таъвил ду аьлла, على ما يليق بها, цаьрца там болуш долуш долчу маьӀница, بحسب مواطنها, шаьш долуш долчу метте хьаьжжина. ТӀаккха кхин тӀехьа хӀокхунна къамел дика къегина хьадуьйцур ду вай. بحسب المواطن, шаьш деана долуш долчу меттера хьа а даьккхина, ахь кхечу метте дехьа а даьккхина, хьо цунна маьӀна дан волахь, кхечанхьа хьа цуьнан догӀуш долу маьӀна дер дац цуьнан. ХӀокху аятехь, хӀокху предложенехь, хӀокху контекстехь деаний, чу чохь деана долуш долчу хьоле, маьӀне, сиякъу аль-жумлати хьаьжжина, доккхур ду доккхуш долуш маьӀна. ХӀокху сехьа сурат чохь, хӀокху предложенехь деана хила долуш долу сифатех цхьа аят хьалаьцна, кхечу сурат чу ван, цхьа кхечу сиякъехь, кхечу маьӀненгахь деана хила долуш долчу аятца, циге ахь дехьа а даьккхина, цигахь маьӀна даккхахь, гал хир ву боху маьӀна ду цуьнан. ХӀокху хьокъехь имамул ГӀазаличо далийна къамел дехьо хьадалор ду вай, кху хьадала ду иза. فعلى هذا, хӀокху тӀе а доьгӀна, вай динчу къамел тӀе а доьгӀна, تأولوا هذا الحديث تأويلين. И хьадис шин таъвилаца, ши маьӀница таъвил дина цара. أحدهما, царах цхьаъ, تأويل مالك بن أنس, мазхӀаб да волуш Малик ибн Анас ву, وغيره, и воцчун кхин, معناه, цуьнан маьӀна, ينزل ربنا تبارك وتعالى, прямо маьӀна хьадаьккхича, вай Дела вус бохуш дерг, цунах лууш дерг, تنزل رحمته, Делан къинхетам вус, وأمره, Делан амру а дус, وملائكته, цуьнан малайкаш дус. Цуьнан малайкаш дус. И маьӀна дина цара. Лаха хьовсалаш, чӀогӀа важный предложение ю шуна первый сноска. قال الحافظ ابن عبد البر المالكي, Тамхид, Истизкар, Малик мазхӀабехь воккха имам ву хӀара, воккха мухьаддис ву хӀара, хаза нехан санна чӀогӀа воккха Ӏелам стаг хилла хӀара. Цо боху: وقد روى محمد بن علي الجبلي, цо дийцина, وكان من ثقات المسلمين, вара иза Биль-Къайраван олучу меттехь, Магърибехь, Мароккохь, цу агӀор, бусалба нахах тешаме болчарах вара иза, хӀара къамел тешаме ду бохург ду-кх цуьнан. قال, цо элира: حدثنا جامع بن سوادة بمصر, Мисрехь Жамиъ дийцира, Савада кӀант, Савадат кӀант. قال: حدثنا مطرف عن مالك عن ابن أنس. ТӀаккха Малик ибн Анасах дийцира, أنه سئل عن الحديث, цуьнга хаьттина хилира хӀокху хьадиса хьокъехь: إن الله ينزل في الليل إلى سماء الدنيا. АллахӀ Дела хьалхарчу стиглане, тӀаккха вус бохуш долу маьӀна. فقال مالك: يتنزل أمره, Делан амр ду и душ дерг. Делан боху бу, Делан амр ду и душ дерг, элира. وقد يحتمل, боху Ибн Ӏабдул-Баррс, тарлуш ду, أن يكون كما قال, Маликс ма-аллара хила тарлуш ду иза. Делан амр ду душ дерг аьлла, Делан къинхетам бу буш берг аьлла. على معنى أنه تتنزل رحمته وقضاؤه بالعفو والاستجابة. Делан къинхетам, Делан кхел а, тӀаккха Дала жоп даларца, Делан гечдар дус аьлла. وذلك من أمره, иза Делан амрах ма ду, Делан балхах ма ду иза, боху, Дала гечдар, Делан къинхетам, Делан балхах ма ду иза. أي أكثر ما يكون ذلك في ذلك الوقت. Цуьнан маьӀна ду, дукхах долуш долчу хьелахь Делан къинхетам босар, Дала гечдар буьйса кхоалгӀа декъе яккхачу хенахь хуьлу боху маьӀна ду цуьнан. Делан амр мичу хенахь душ ма ду, Делан къинхетам мичу хенахь буш ма бу. Делахь и кхоалгӀа дакъа хӀунда хьахийна буьйсан, кхоалгӀа дакъа хӀунда хьахийна? Дукхах долу къам дижина хан ю иза. Делах кхоьруш верг, Дела дукха везаш верг, гӀатта а гӀаьттина Деле хьасталуш волу хан ю иза, цундела Делан къинхетам дукхах тӀебуш йолу хан ю боху маьӀнехь ду иза. Кинаят олу цунах. كناية عن نزول الرحمة واستجابة الدعاء. Дала доӀан жоп далар, къинхетам боссар маьӀнехь ду иза. Кхечу хенаш чул чӀогӀа дукхах. والله أعلم, элира цо, дика хууш верг АллахӀ Дела ву аьлла. ثم ذكر قولا ابن عبد البر، ذكر قولا عن آخر, кхечу Ӏелам наха дош далийна цо. أنه تعالى ينزل بذاته. ХӀара хӀокху заманахь, как Ибн Тайми гучуваьллачхьана дуьйна дӀа, таймиюнаш, Ибн Таймин тӀаьхьа богӀуш берш, ваххабиш, цара строго ينزل بذاته олу, он спускается своей сущностью. ТӀаккха цуьнан маьӀна хӀун ду? Он передвигается боху маьӀна хуьлу и. ХьастагӀа цхьа дискуссия ладоьгӀна ас цхьана ваххабистий, Мисре цхьана Ӏелам стагий, тӀаккха и ваххабиш верг, и ينزل бохучун, хьуна гергахь хьакъикъи маьӀна, бакъдолуш долу маьӀна хӀун ду цуьнан хьан алача, хьан ца олуш, хьан ца олуш, хьан ца олуш, мохь-биттина дехар дина аьлча, лакхара ваххаб боху маьӀна ду яхь? Ду, лакхара ваххаб боху маьӀна ду, передвигаться деш ву боху маьӀна ду аьлла, признать дина цо тӀаьхьара. И ду церан даг чохь дерриг. ينزل بذاته аьлла бохуш долу цхьаболчара далийна дош, он спускается своей сущностью. وساق الرواية فيه, оцу хьокъехь риваят хьадалийна цо, عن نعيم بن حماد, أنه قال, цо элира аьлла: ينزل بذاته وهو على كرسيه. Шен курсий, трон тӀехь волуш, своей сущностью он спускается аьлла маьӀна даьккхина цо. И риваят, и къамел بذاته аьлла, совдаьккхина тӀетоьхна, я Къуръан чуьра аятца далил дац церан, я пайхамаран хьадисаца далил дац церан, я цхьана асхьабо ца аьлла иза, я табиӀинаш ца аьлла иза. Цул тӀаьхьа юкъадаьлла бидӀат дош ду иза. Ваххабисташ чӀогӀа тасабелла-кх цунах. ХӀунда аьлча церан Ӏакъидатехь, тӀаккха жуьгтийн Ӏакъидат хӀун ду аьлча, АллахӀ Дела джисм ду аьлла ду, дегӀ ду аьлла ду, телесный образ йолуш ву аьлла ду. ТӀаккха жуьгтийн Ӏакъидатах тера Ӏакъидат долуш бу ваххабисташ. ХӀунда аьлча церан лавазимаш, тӀаккха церан Ӏакъидатана цуьнца вытекать деш, уллехь хӀоттаделла долуш долу маьӀна дуй, ца хилча ца долуш. Дукха хьолахь иштта хуьлуш ду иза, явно хьан ца олу цара, тӀаккха, но передвигаться деш хила йиш юй с места на другое место цхьа дегӀ долуш хӀума бен? Я ма яц. И ду церан Ӏакъидат. وشنع عليه الحافظ ابن عبد البر. Ибн Ӏабдул-Баррас ташниӀ дина, и долу сакхте лерина цо иза. Дов дина цо цунна хьокъехь, нийса дац аьлла цо, بذاته бохуш дерг тӀетохар дуй. ورد مقالته هذه, оцу къамелан дуьхьал рад дина цо, дуьхьал къамел далийна цо. فقال, цо аьлла: ليس هذا بشيء عند أهل الفهم من أهل السنة. ليس هذا بشيء, хӀара цхьа а хӀума дац, عند أهل الفهم, кхетаман дай гергахь, Ӏилман дай гергахь, من أهل السنة болу. Ахьлу сунната болуш болчу Ӏеламнаха гергахь хӀумма доцу догӀу и боху. Ал-Хьафиз ибн Ӏабдул-Баррас, АллахӀ Дела بذاته, шен затаца охьавусса бохуш дерг. И маьӀна, он спускается своей сущности боху, цхьа Къуръанаца далил доцуш, хьадисаца далил доцуш, асхьабийн, табиӀинийн къовлаца, дашца далил доцуш, шайгара юкъадаьккхина ирча дош ду иза боху. لأن هذا كيفية, потому что это образ какой-то боху. АллахӀ Дела образ йолуш ма вац, кеп ю цара цунна луш. Цхьа кеп ма ю передвижение, кеп ю. И кеп цхьа дегӀ долчун бен хила йиш йолуш дац, цундела ца магадо цо и. وهم, и ахьлу сунна буй, кхетаман дай ахьлу суннатах болу. يفزعون منها, кайфият бохучух, образ кепах Делан хьокъехь ю бохуш йолу цуьнах бовдуш бу уьш, къаьхкаш бу уьш, и дезаш бац уьш. ХӀунда? لأنها لا تصلح, и мегаш йоцун дела, إلا فيما يحاط به عيانا. БӀаьргашца ган йиш йолуш, го беш долуш долчу хӀуманна хьокъехь бен кайфият, кеп хила йиш йолуш яц боху. Вай шена гарца гуш долуш долу хӀума дуй, передвигаться деш, гуш делахь дацахь, цхьа направлениехь долуш. Оцу хӀуманна бен ма хила йиш йолуш сифат дац иза. وقد جل الله وتعالى عن ذلك, ма сийлахь ма гена ву АллахӀ Дела оцу сифатан. وما غاب عن العيون، وما غاب عن العيون فلا يصفه ذوو العقول إلا بخبر. Ва чӀогӀа хӀума ду шуна хӀара хьовсийша, وما غاب عن العيون, бӀаьргашна генахь долуш долу хӀума, бӀаьргашна къайладаьлла долуш долу хӀума. Вай бӀаьргашна АллахӀ Дела гуш ма вац вайна. فلا يصفه ذوو العقول, хьекъал дайша, шайн бӀаьргаш ца гуш долуш долу, шайн бӀаьргашна къайладаьлла долуш долчу хӀуманна куц ца хӀотто, إلا بخبر, диканций бен. بخبر. И хӀа? بخبر. И, да, إلا بخبر, إلا бисбахь, إلا بخبر бен. إلا بخبر. То есть, Делан хьокъехь вай цуьнан сифат хӀоттош хилча, хабар да деза, аят да деза, хьадис да деза. Цхьанне хабарехь, аят чохь, хьадисехь деана дац, ينزل بذاته. Гон кхо, ينزل ربنا تبارك وتعالى, мел долуш долу хьадисаш хьагулде, ينزل ربنا تبارك وتعالى بذاته, цхьа меттахь карор дац. Ваххабиш боцчара тӀетоьхна дац и. БидӀат ма де, бидӀат ма де бохуш, уьш лелаш бу, валлахӀи, царел а чӀогӀа бидӀат чу боьжна нах ма бац. В первую очередь, Ӏакъидатехь оцу бидӀат чу эгна бу-кх уьш. Шаьш даьккхинчу ора чу эгаш бу-кх уьш. Шаьш кхечо латийна цӀерга чу эгаш, богуш бу-кх уьш. Цхьана меттехь дац, цхьана хьадисехь, ينزل ربنا تبارك وتعالى بذاته аьлла. Зат боху, то есть шен сущность царна боху ду-кх и. То есть ша охьавусса, ша шеца, ша охьавусса и боху маьӀна ду-кх и. Иштта цара тӀетоьхна-кх и дош, доцуш долу дош. Дийнахь буьйсанна من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد бохуш хьадис ду далош. Оха де аьлла, оха омра дина олу маьӀна доккху, иза харц доккхуш маьӀна ду. من عمل عملا ليس عليه أمرنا، ليس عليه شأننا، ليس عليه أمر ديننا. Вай динехь долуш долу хӀума доцуш, вай динехь бух боцуш долу хӀума. Аьлла маьӀна даккха ма диш дуй цуьнан. ليس عليه أمرنا аьлча, ахь ван а вахана, оха приказ делла доцуш долу хӀума, ас де аьлла доцуш долу хӀума динарг, хӀан-хӀа, харц маьӀна ду и. Цхьадерг Делан Элчано де аьлла деш ду, цхьадерг цо дина аьлла деш ду, цхьадерг цо ца динехь кхечо деш, цо магийна инкарло ца еш, тӀаккха деш ду. И ду суннат, и ду дин. ولا خبر في صفات الله تعالى, Делан сифаташ хьокъехь хабар ма дац, إلا ما وصف نفسه به, оцу АллахӀ Дала ша шен куц хӀоттийнарг бен ма, في كتابه, шен китаб чохь, أو على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم, шен элчан матта тӀехь а. Дала хьан аьлла дацахь, пайхамар хьан дийцина дацахь, АллахӀ Делан хӀара сифат ду аьлла дийца йиш йолуш дац. А мичахь ду Къуръан чохь, пайхамар хьадисашкахь, ينزل ربنا تبارك وتعالى بذاته бохуш дерг? Зат бохуш дерг мичахь ду? Дан ма дац. فلا نتعدى ذلك, оцул тӀех ца долу вай, إلى تشبيه, и АллахӀ Дела кхечунах тарваре, أو قياس, и кхечунца сравнивать варе, أو تمثيل, цунах тарвеш мисал далоре, أو تنظير, дукхах долуш долчу хӀумангахь тера ца хилчхьана, кӀеззиг долуш долчу хӀумангахь тера хиларх хӀума дац бохучу хьоле ца кхачо вай иза боху. Танзир и ду. Танзир, масил, полный тера верг ву. Назир, цхьадолчу хӀумангахь тера верг ву. Массо а хӀумангахь тера вацахь, цхьадолчу хӀумангахь тера хилар хӀума дац боху цара. Примерно, цара мича далош ду хаьий хьуна? ХӀинца, Дела веза-лора, оццул жехӀил нах бу иша, до неӀан ручка яц. НеӀан ручки, неӀ куьг дуй, ручка яц, тӀам бац. Цуьнан сурт а ду, адамийн сурт а ду. ХӀара шен вовшийн тера дуй боху. ХӀара шен тера дац. ТӀаккха Делан куьггий, хьан куьггий вовшийн тера ма дац. И ду-кх шаьш бохуш дерг. Оццул Ӏовдал къамел муха дийр ду? Дала мискъала зарратал тера дац боху. Хьан куьггий, маймал куьггий разный дуй боху. Разный ду. Ну, ши куьг ма ду, ши дуй боху, ду. ТӀаккха башха ю ши куьггахь, юй боху, ю боху. ТӀаккха хьан куьг цуьнах тера дац, цуьнга хьайчух тера дац. Иштта куьг ду Делан, ну вайчух тера дац цуьнан и боху. Оццул Ӏовдал муха хир ву? Общий, الجامع المشترك, общий цаьршинна юкъахь и шиъ тера ду ала цхьаьна гулдеш, маьӀна хӀун ду боху? الجسمية, телесность бохуш долу маьӀна ду. Сайниг дегӀ ду, маймалниг дегӀ ду. Разный делахь куьг. НеӀара тӀам дегӀ ду, предметный ю, джисм ю, сан куьг дегӀ ду. Цундела аьлла Ӏеламнаха, вай ТӀалиӀул Бушра доьшуш хиларх ма хьехари: «ليس كمثله شيء», АллахӀ Дела цхьанний хӀуманах тера вац аьлла, оцу аятаца хьо Ӏамал еш хир вац хьуна, АллахӀ Делан джисм дац, тело дац, телесный образ яц аьлла ахь дог ца тешадой, «ليس كمثله شيء» бохуш долчу аятаца Ӏамал еш хир вац хьо боху. И полностью المخالفة للحوادث, АллахӀ Дела шен кхолламах тера вац бохуш долу маьӀна дуй, оцу чохь, оцу сифатца оцу чохь ахь Ӏамал йийр яц хьуна, махлукъанний, халикъанний, Делан кхолламанний, и кхоллам кхоьллина волуш волчу АллахӀ Далла юкъахь джисмиятал бохуш долу хӀума, джисм бохуш долу, телесность бохуш долу хӀума ахь дӀа ца доккхий, Делан хьокъехь отрицать ца дой, «ليس كمثله شيء» бохучунца хьо Ӏамал еш вац хьуна. И аьлла-кх Ӏеламнаха. Кхеташ ду-кх вай цуьнах? ТӀаккха: «فإنه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير». والمهم, важный дерг боху жайна яздинчо Амджад Рашидас. في كلام الحافظ ابن عبد البر. هذا Ибн Ӏабдул-Барри къамелехь тӀех важный дерг хӀун ду вайн? قبوله, цо къобалдар ду, لأن يكون معنى الحديث, оцу хьадисан маьӀна хилар, نزول رحمته, Делан къинхетам боссар, وقضائه بالعفو, Дала гечдарца шен кхел йоссаяр. То есть Дала гечдар, Дала къинхетам, буш берг Делан къинхетам бу, Делан гечдар ду, душ дерг Делан бох бу гечдар царний, буш берг аьлла. И маьӀна Ибн Ӏабдул-Барс имам Малик цӀарах хьадеана долуш долу къамел къобалдар. ШолгӀаниг, ونفيه الجازم, чӀагӀдина цо отрицать дар, لأن يكون معناه, ينزل бохучун маьӀна хилар, ينزل الباري جل وعز بذاته, шен сущностца, шен затаца ша ваьхьа вуссу и бохуш долу маьӀна дуй, كما قال, НуӀаймас ма-аллара, وتشنيعه عليه, цо цунна хаза десанна чӀогӀа критика яр. وأن في هذا القول, оцу дашехь хилар, оцу НуӀаймас дийцина долу, تكييفا وتشبيها, оцу АллахӀ Далла куц далар, кайфият, образ ялар, ва ташбихӀан, и Дела шен кхолламах тарвар а. И долун дела, цо чӀогӀа критика йина цунна тӀаккха. وأنه لم يرد فيه خبر عن الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم. Иштта шен затаца, шен сущностца ваӀус бохуш долу къамел. Я Дала аьлла дац иза, я Делан Элчано аьлла дац иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И маьӀна чӀогӀа билгал долу вайн оцу воккхачу имам Хьафиз ибн Ӏабдул-Баррс хьадалийна долу. ТӀаккха قال العلامة إبراهيم اللقاني, хӀун меттахь аса Лаккани аьлла ташдид ду, и ташдид хила дезаш дац кхузахь. Лакани ву иза, бидуни ташдид, ал-Лакани. И мила ву? Малики мазхӀабехь волуш воккха имам ву иза. Вай масийтта чу хьалха деш мухтасар дарий, Джавхаратут-Тавхьид. Азхарийский программе дийшира вай. Джавхаратут-Тавхьида назминаг ву и. Цо боху: «وكل نص أوهم التشبيه». Каждый насс, каждый текст Къуръан чуьра хуьлийла иза, хьадисера хуьлийла иза. «أوهم التشبيه». И АллахӀ Дела шен кхолламах тера ву аьлла мотт долуьйтуш долуш долу насс. Захиран, буквально дӀадешча. «أوله», цунна таъвил делахь. И захир долуш долу маьӀна дӀахьовзаде, дӀадаккха цигара. ХӀара ду цигахь лууш долу маьӀна алий, маьӀна хьадаккха АллахӀ Делаца там болуш долу. «أو فوض», я захир маьӀна дӀа а даккхий, хӀан-хӀа, суна цуьнан маьӀна ца хаьа, Далла дика хаьа алий, маьӀна делий дӀалолахь, цуьнах тафвид олу. «ورم تنزيها», цу шинний хьолехь, таъвил дечу хенахь а, тафвид дечу хенахь а, цу шинний хьолехь ахь дагалаца, رم ахь дагалаца تنزيها, и АллахӀ Дела шен там боцчуха цӀена хилар. И ду-кх вай Ӏакъидат. الأشاعرة والماتريدية. ТӀаккха: «ومن وافقهم من أهل الحديث المفوضة». ТӀаккха шиъ къовл ду-кх вай. Или Деле диллар, или там болуш долу маьӀна даккхар. يقول الإمام أبو بكر ابن العربي, хӀара имам Малик мазхӀабехь муфассир волуш воккха Ӏелам стаг вара, имамул ГӀазаличун мутаӀеллим ву хӀара, цуьнан тилмиз ву хӀара. في العواصم, тӀаккха من القواسم олуш хилла долуш долчу жайнахь дина цо иза, хӀокху меттехь Дала мукъ лахь вай дарс сацор ду вай, тӀедогӀучу дарсехь кхидӀа дуьйцур ду вай. والحمد لله رب العالمين.